Gee which, big conch gaelga, fick Meon Eile, tá go hinta. Fáilte go phláthcheol na hÉireann gabhílas a dóibh. Is í seo an tríú bliain in Meon Eile an bhfuil an ócáid speisialta ar siúl an seo i Máilleán Cábáin. Dúirtear gur le taithí a hagan maistre, agus tuaireann na haoibhre seo le feiceáil leos chun 300,000 duine failte ar thráideann an bhaile le cultúr na Gaeilge bhlaisiú. Daithe duine a chláirithe leis an rang seo an ionad Stepping Stone. Chur East Belfast Mission tús leis an rang a mína saona se caite. I began learning the language whenever the classes started here. Say at first it was kind of, Irish, hold on, this doesn't sit right with me somehow, it's in my DNA not to kind of feel comfortable with this, I think. But yeah, I mean, I've no problem now. In Northern Ireland we tend to concentrate on the small things that divide us, rather than big things we have in common, and the language being one of them. Sílim ghfuil sé ó muo tá sé sean ceol. Níomh siúd atá géirí oirinsí speisialta chomh-aimseartha a chur le bhfuid festais níl leiscéal dá láid fácián is agam. Go mé héna bhac le gin bheile ar Harbaí, tá mé a bhac go mór leis an síal agus is cuma cé na habalteach déag páistú nó go bhí fiú iad a bheith an. Sin ráite tá casan na áirithe an agus beidir ghfuil cóirlia dhíthar géine agus ar gáid tá seans go méid sé úsaideach go mé daoine abalta gáil agus an cóirlia sin na Eile. Siad chun amach! Agus ceibhlam ag uirc is súla daoine ní sinne na mé ag an am, an glúna a thuí roin, agus waithí mé rud ag an ins na súla sin go raibh siad burtha, go raibh cinneal agla orthú, ach ní raibh siad a go rá linn gan an rud a bhí muid a go dhéanú a dhéanú. Logan amach an gáfís a reachtaíochta de náisiúnta sin go hásoillir an dógas atá ar na húdaris agus ar na hinstitúidí. Cóthaíocht ga hangach agus úsáid na loganim nach a tradiisiúnta a spragu agus a éascu. So is cinse go bhfuil siad a sarú ar na dógas. Happy Halloween! Mar a ggóin an cáidir bhará idir na Michléin agus rag. Tuigeann siad gur féidir le sprí a bhaint amachchas an saoil, ach gur féidir le cuidiú le daoine, cuidiú leis an sucaí, cuidiú leis an tír a ggéan am amháin.
sé anúir caméra. Níos an cén cuiar in na bhí seo é gan wetú seú mar tá sé an or ach is crack ítach bhí an agus han sé go mór am agus fair play a gachan an seo. Tension tall going to higgle friend. Future sa kin of bait, but I am fine, you can't hold shin and gala dinner. The himper root that a bugger dagger didn't cake a will me tiny, big slogan, the touch is a goal in the hall of matters, Todak I have Todak and bars. Tá sé just maid an le bheith socialta agus bin do carja an seo scoil agus is fearlam an pelle agus just a counting yelling le daoine suas an staire. Tá sé aonach go maith is éhan le me. Ma dhéanam muid an irid sin golthan cin ar an 20 bliain atá roin agus a bhídeanta le 20 bliain a bhí hart be rudí go fear mhaid cé mar